Lukiban tayo iti Biblia tayo. Ito'y 2 Timothy chapter 3. 2 Timothy chapter 3. We start reading in verse number 13 down to verse number 17. Amen? 2 Timothy chapter 3, verse 13 to 17. Kasto iti kunana iti nasantuan nga surat. The Bible says in verse number 13, ngem dagiti tattao adakes, ken dagiti manggargari, ket dumakes danto la adumakes. Ang mga lilaw da, ket iso maalilaw da metlaeng. Ngem sika, agtalinaed ka kadagiti banbanag, asinursurom, ken nakapatalgedam. Nga amom no siya sinno tinangadalam kadakwada. Verse 15, ket nanipod idi kinaubing mo, na amuam dagiti nasantuan asursurat, ang makabalin amang masirip ken ka, ang maipaay iti panakaisalakan, gapu iti pamati ken Kristo Jesus. Verse 16, iso amin nga surat, ket inpaltiing ti Diyos, iso met tinaimbag apakasursurwan, praise God, ken pakatinggaran, ken pakababalawan, ken pakaadalan iti kinalinteg. Verse 17, tapno iti tao ti Diyos, ket naan-anay kuma, amasursurwan nga naimbag, iti iso amin anasayaat nga ar-aramid. Kararag tayo kakabsat. Managayat ken managparabor nga Diyos, iti daytoy nga bigat apo. Agyaman kami manen apo, tas isasalunat kami, iti daytoy nga agsapa. Tapnon iti kasta apo Diyos, ket umay kami iti balay mo agdaydayaw. Kaya nagadal ka dagiti saom. Ngarod apo, ikatam dagiti amin nga laped, hadlang apo Diyos, iting kami panang tanggap ka dagiti saom apo. Tapnon iti biyagmi ket nananay nga mapasayaat, babaen ka dagiti nga saom, ngayon kami adalen ka dagiti nga bigat. Kan kastamet apo, nga bendisyonam dagiti amin nga kakabsat, nga nakatune in, tapnon iti kasta, ket maawatan da, daytoy saom iti daytoy nga kanito. And forgive us our shortcoming, dear Lord, because all these things we ask in Jesus' most precious name. Amen. Tugaw tayo kakabsat. Amen. Naimbag nga bigat tayo amin, gagayem ken kakabsat. Now, makita tayo dito'y binasa tayo, iti verse number 13. Kaya't kasto iti kunana iti Biblia, but evil men and seducers shall wax worse and worse, deceiving and being deceived. So kaya't nang asawan, daytoy lubong nga paggargarawan tayo, gagayem ken kakabsat ket padakes nga padakes. Mayat kumano pasayaat nga pasayaat, ngamhaan met kakabsat. Verse 14, but continue thou in the things which thou hast learned, and has been assured of, knowing of whom thou hast learned them. So oray no padakes nga padakes daytoy lubong, datayo nga anak iti Dios. Ket agtultuloy tayo latta, nga agserbi ken kuana, haan nga agaramid ti kinadakes. No di ket agtultuloy tayo, nga mga ramid kadagiti pagayatan iti Dios. Amen? And has been assured of, knowing of whom thou hast learned them. Taamuyo, dagitoy sa uti apo, ngayon tayo at adalen, ket iso tinakaadawan tayo, kadagiti sursuro kakabsat nga ng palinteg, ken ng pasayaat, iti panagbiag tayo. Verse 15, and that from a child thou hast known the holy scriptures, which are able to make thee wise unto salvation. Praise God. Daytoy sa uti apo, ket iso timangted kanya tayo, ti kinasirib. Kadagiti saan laeng nga iti panakaisalakan tayo, no di ket amin nga wagas iti biag. Amin nga areas iti biag tayo. It kan na tayo, it den na kakabsat iti panakapasirib ti panunot tayo, nga agdesisyon kadagiti banbanag. Amen? Verse number 16, all scriptures is given by inspiration of God. Iso nga, datayo nga anak iti Diyos, masapol nga maawatan tayo.
nga daytoy sao ni Apo Dios ket naggapuken kuana. Amen. Haan mi nga balikas daytoy. Han mi nga sao daytoy. No diket sao iti Dios. Isu nga dapat maawatan nyo nga daytoy sao ti Dios nga intayo adalen ken adalen ti kada Domingo, kada prayer meeting, kada personal devotion tayo ket sao ni Apo Dios. Nga rod kakabsat, no daytoy ket sao ni Apo Dios, dapat awaten tayo, adalen tayo, ken agbalin kakabsat nga iso, iti mangted kanya tayo, iti pan nakapatibker ti Christian life tayo. Amen? All scriptures is given by inspiration of God and is profitable for doctrine. Dito iti pakaadawan tayo, pakakitaan tayo, kaabsat kadagiti naimbag nga pakasursurwan. Amen? Awan yan ti lubong kakabsat ti naimbag nga pakasursurwan at dayan ti sao ni Apo Diyos. Iso nga, hanyo nga kitkitaanan kakabsat dagiti banbanag nga makita yu yan ti lubong. Tahan nga iso iti mangted ken ka iti pan nakapainbag ti biag mo. Daytoy sao ni Apo Diyos. Okay? Then kuna na pa iti Biblia, for reproof, kaya't nangasawan kakabsat, daytoy sao ti Apo, isot mangtinggar ken ka. Amen? Mangtinggar kanya tayo. No adda dagiti banbanag kakabsat nga aramiden tayo, tinggaran na tayo ti sao ni Apo Diyos. Nagmayatin kakabsat, tahan amin nga tattao mabalin na ka nga tinggaran, ngam daytoy sao ti Apo kakabsat, ket iso ti mangtinggar ken ka. Amen? And for correction, iso pa'y kakabsat, iti mangkorek kanya tayo. Dagiti madi nga kauugali tayo, kabibiyag tayo, iso iti mangkorek kanya tayo. Amen? Iso nga, amuyo, no daytoy sao ti Apo ket pagbalinen tayo nga paset, iti biyag tayo kakabsat. Isot kan kanayon nga basbasain tayo, ken isot kan kanayon kakabsat nga i-meditate tayo, aket papintasen na ti biyag tayo. Amen? One, isot mang papintas, mang pasaya ti biyag tayo, daytoy sao ni Apo Diyos. Correction, for instruction in righteousness. Kaya't nangasawan, isot ti pakaadalan, ti kinalinteg, kaya't tayo matlang kakabsat ti agbalin nga nalinteg. Amen? Amok kakabsat nga, daytoy ti tartarigagayan tayo amin. Aglalon no si kaket anak ti Diyosen kakabsat, tarigagayam nga ti biyag mo, agbalin nga nalinteg. Di ngamin. At daytoy biyag tayo kakabsat, idi awampay ni Apo tayong Jesucristo ti biyag tayo, napno ti kinaarugit, basol, kinakillo, kakabsat. Ngamtatan nga inaawat tayo ni Apo tayong Jesucristo, kaya't ti Apo nga palintegen, daytoy biyag tayo. Ket timang palinteg, daytoy biyag tayo, daytoy sao ni Apo Diyos. Amen? Verse 17, anat ko na, tapno iti tao ti Diyos, ket naan-anay kuma, amasursurwan nga naimbag, iti iso amin, nga nasayaat nga aramid. Amen? So itata nga bigat kakabsat, ket ti title dito lesson tayo, ket the 7 habits of a godly life. Ket yumat lang ti agbaling nga godly. Sino tihana mangayat kakabsat? Tihana kayat nga agbaling nga godly. Hanyo kayat? Kayat tayo amin. Di ngamin? Amen? So dagitoy ket habits. Nukuna tayo nga habits kakabsat. Ket daytoy ket lifestyle tayo. Iso ti dapat nga aramiden tayo tinaldaw-aldaw iti panagbiag tayo. Amen? So a godly life, ti kayat nga sawan ti godly life is no longer seeking satisfaction through a sinful lifestyle. So kayat nga sawan kaabsat, haanan nga dagiti nainlasagan, nainlubungan, nga banbanag kakabsat, iti mangpeneken ka kakabsat, no diket ti sao ni Apo Diyos, dagiti naindiyosan kaabsat. Amen? Iso nga, no si kaket anak ni Apo Diyos, masapol nga talikodam. Dagiti anya kaabsat, dagiti nainlubungan, nainlasagan, dagiti mading aramid kakabsat. Tahan nga iso ti mangted ken ka,
iti pan nakapasaya at tabiyag mo. Amen? Talikudamon, kaabsat, ikatam dagitan. Dagita ket hadlang ti biyag mo, no apay nga di ka agro, iti Christian life. Amen? But now, kunana, surrendered to God and His will for our life. Kaya't nangasawan, ag-surrender tayo ti Apo. Amen? Dagiti pagayatan tayo kakabsat, haanan nga isot aramiden tayo, no di ket jay pagayatan ti Diyos, nga nang isalakan kanya tayo. Amen? So habits, these are actions that are ingrained, that have become natural because of continued repetition. They are the things we do without thinking but accomplish with skill and precision. So, daytoy kakabsat habits ko, daytoy agbaling na lifestyle tayo, tibiyag tayo. Uri awan mangibagaken kan kakabsat ket ison tibiyag mo. Di ngamin? Pasla ko mano mahilig kat kape kakabsat. Uray no awan mangibagaken kan nga agkape kakabsat kaputa isot nagbaling nga hilig mo kada bumangon kakabsat agkape ka. Uray awan mangibagakan nyam aramido mo ne. Kas jaymot kakabsat iti habits kakabsat dagiti ket naindiyosan. Nga isot mangted ken ka, iti panagbalin mo nga godly, makay-ayo ken ni Apo Diyos. Amen? First, umuna kaabsat. Number 1, godly Christian, read and obey God's Word. Nawatan nyo. Godly Christians, read and obey God's Word. Basic ano? Basic lang dito'y kakabsat. Amo yun na duma, nakadado ti banbanag nga aramiden tayo, urepay kanya yung adda ministry na kakabsat. Haan nga garantiya nga no adda ministry, kat spiritual ka. Nawatan nyo, kaduan nga adda ministry na kakabsat no da duma, gaputa adda ministry nan, hanagbasbasat Biblean. Laglagi pa nyo kakabsat, daytoy panagbasa ti Bible kakabsat. Isot mangted ken ka, itinanam iti panagbiag. Isot mangted ken ka kabsat, iti wisdom. Amen? Iso nga masapol, gagayem ken ka kabsat, nga basaan tayo, iti Bible, kat agtulnog, pagtulnogan tayo, iti sao ni Apo Diyos. In the book of Acts chapter 17, kastiti ko na iti book of Acts chapter 17, verse number 11. Okay? So sabi po ng Bible, these were more noble than those in Thessalonica. Ti Ilocano na, dagitoy ket nataktaknengda. Nataktaknengda kunana. Ngem dagiti adda ijay Thessalonica. Kakabsat. Apay nga tanga nataktaknengda. Apay nga tanga mas matured da. Kakabsat. Dagitoy nga Kristiyano, kaabsat ken gagayem, duwalaeng nga rason, iti mang patakneng, mang pamatsyor, iti maysa nga anak ni Apo Diyos. Umuna, tainawat dati sao, iti Diyos, asisa sagana unay tinakemda. Naglawag din amin, amen, they received the word with all readiness of mind. Inawat da iti sao ni Apo Diyos. Alano, umay kayo dito'y kaabsat. Naragsak kayo matlang. Nga umahawat iti sao ni Apo Diyos. 1. Kasla daytay mapan umahawat ti ayuda. Di ngamin? Nakaragragsak ka kaabsat. Dayjay lang nagan mo iti inindengam. At atensyonam. Baka no maliptawan wano maibalikas na dyan nagan mo, ta di mo nangag, sayang, di ngamin? Dapat agad kas jemot yan ti church, kas jay tayo mat nga anak iti Diyos. Dapat sisasagana tayo. Amen? Dapat nga atensyonan tayo ti sao ti Apo. Hangag mulmulang-lang. Di ngamin? Amen? Atensyonam. Dapat si dadangag kakaabsat. Awanan ti sabaling nga karga ta panunot mo, nuhaan nga jay umawat iti sao ni Apo Diyos. Naglawag ti kunana ti Bible,
and search and receive the word with all readiness of mind. Inawat dati sa uti Apo. Nakita yung kakabsat, amom no apay nga di ka agmature, di ka aggrow kakabsat. At da kayan ti church, ngumhamumot nga dengdenggan ti sa uti Apo. Agtaytayab mat yan ti panunot mo. Iso nga kitain nyo kakabsat, di ka mabain kakabsat, nga mas matured pa dyan nyo believer ngum si ka, nakabaybayag kan kakabsat. Gaputa, nagbalinan nga, biyag mo nga, no Sunday, mapangka, tapno maibagala nga napangka nakigimong. Hanmatan nga iti panggap mo kakabsat, kat imay ka, tapnon makasursuro ka, kadagiti sao ni Apo Diyos, kat aday aplikar mo ti biyag mo. Iso nga kitain nyo, nakabaybayag kan nga believer kaabsat, aging gatata, kasla ka pa lang new believer. Alanos to? Agpaiso data kaabsat, apay, when ata adakat yan ti church, haanmat nga say sao ti Apo, iti inindengam kaabsat, agtaytayab mat na panunot mo, adda jay ruar, adda jay barkadam, nunad duma, adda ka day jay utang mo. O di nga amen? Naawatan niyo, kaabsat. Receive the word of God with all readiness of mind. Nagpintas data, kaabsat. These were more noble than those in Thessalonica. In that they received the word with all readiness of mind. Amen? Anapa iti may kadwa? And search the scriptures daily. Handa lang nga inawat jay saon ni Apo Diyos. No diket, sinukimat da. Every day, kanila pong binabasa ang salita ng Diyos. Now, tanungin ko kayo ba'y nagbasa ng Bible? Kayo ba'y nag-devotion kaninang umaga? Ha? Da kayo nga lalaki, nag-devotion ba kayo kaninang umaga? Kaya ang tamlay mo eh. Kaya kung minsan nadi-discourage ka, sinasabi mo, drain ako. Di ba? Naintindihan niyo? Sometimes hindi kasi natin pinapakain ang ating spiritual na buhay ng salita ng Diyos. Kaya tayo nadre-drain. Naintindihan ba natin? They search the scriptures daily. Every day. Hindi every week. Baka daduma kanyayo, kaabsat. Tayo man lang anay gamanan ta Bible yo. Amen? Nakita yung kaabsat? No Kristiyano ka everyday. Ngay ganam, basam ti Bible mo. Kaslamat no karpintero ka kaabsat. Everyday mapangkagrabaho. Everyday ngay gamam dagijay. Pangkarpintero, hanaus to kaabsat. Everyday ngay gamam no sikagat agbasbasa. Everyday may gamam ta libro. Everyday may gamam ta ballpen. Everyday may gamam ta notebook mo. May gamam tapeta. O di ba? Pero tanong, everyday ba nahawak mo ang Bible mo? Kaya kung minsan matamlay tayo, nadi-discourage tayo, no? Nadre-drain tayo. Tinangpon nun ti panunot tayo kakabsat. Dagiti banbanag yan ti lobong. Imbes nga ti sao ti Apo. Nagpinta siya lesson tayo kakabsat ti every prayer meeting. Amen? 5 powerful things to fill your mind. Nagpipintas kaabsat. Anya dayjay? Word of God. Word of God manan kaabsat. Di ba? Hankay ko mga masoy-soya kaabsat ti word of God. Naawatan tayo kaabsat. So Christian, read and obey God's word. Dayta dapat tayo. Han nga daytay. Samo lang may gaman ti Bible, no? Domingo. Ta cellphone, kanayon nga igigamam. Kaya sometimes, kung minsan, ang laki na yung ibag mo, buti sana kung ikaw ay napuyat sa mga project mo. Pero nakakalungkot, ikaw ay napuyat dahil sa cellphone. Amen? So, they received the word with all readiness of mind. And search the scriptures daily, whether those things were so. Iso nga di tayo agbaling nga epektibo nga Kristiyano kakabsat. At
Kasanumat, di tayo mag-devotion. O, da kayo nga lalaki, ag-devotion. Amen? O, da kayo nga babae, ag-devotion. Da tayo amin, ag-devotion tayo every day. Every day, dapat basahin tayo ti Bible. Effective Christians are effective because their lives are empowered by the Word of God. Amen? Agbalin tayong epektibo kaabsat. No, iti sao ti Apo, iso iti ikarga tayo, yan ti panunot tayo. Kitaam, iso nga kitaam permiti pakabisyam yan ti lubong. At permi kamot nga engage dita. Di nga amin? Busy ka ti amin at anangarod kaabsat. Di kamot busy ti trabaho ti Apo. Di kamot busy nga mangpuno ta panunot mo kadagiti sao ti Apo tapnon. Makitam kuma dagiti kayat ti Apong aramidem. Naawatan nyo. They know what God says and that knowledge empowers them to make right choices. Taduma kanyayo kakabsat, gapo kadagiti banbanag ti lobong. Di kay pa yun makapag-church. Di ba? Iso nga dapat agbasa ka ti Bible. Tapnon isot mangded ken ka ti usto nga panang pilim di usto. Kasano nga makapili kat usto kaabsat? Iso nga hamukayat nga pilyen iti panagserbi ti Apo, panagsolwining, panagbasa Bible kadala dumapay at sa balimat kakabsat iti pagalalaam, iti wisdom. Wisdom met di barkadam. Wisdom met ti lobong kaabsat. Kasano nga rod nga agbalin nga iti biyag mo nakakaplis yan sa Panginoon. Amen? You cannot be very effective as Christian in preserving your faith and sharing it with others if you do not know and obey the Word of God. Nagsimple, kasano nga agbalin kang epektibo, isong ano duma, kaabsat, hantayo maipait, ti pamati tayo, ata kasano nga rod kakabsat, kat di tayo mat pagbalinan nga ti sao ti Apo, isot agbalin nga angkla ti biyag tayo. Di tayo mat pagbalinan, isong ano duma, uray di ka umay, okay lang ken ka, nataan nga rod. Ngam na da prinsipyong kaabsat, at dati sao ti Apo nga, anan pagtaktak diram, akat amom nga ilaban di pamatim, ay dapat tataadanak di church, kasi Sabado tata, inaagbisita, inka maigsulwining. O dapat adanak di church tata, gaputa Sunday, hanak dapat nga agabsent. Kasano nga agbalin ka nga epektibo in preserving your faith and sharing it with others, no di mo ammo kaabsat, iti ag-obey, iti sao ti Apo. Alaman, naawatan tayo kaabsat, 1 Thessalonians chapter 2, verse number 13. 1 Thessalonians chapter 2, verse number 13. Nagpindas sa ito kakabsat. Nakamay-mayat nga verse. Anat ko na nati, 1 Thessalonians chapter 2, verse number 13. For this cause also, thank we God without ceasing, because when ye receive the word of God, which ye heard of us, receive it not as the word of men, but as it is in truth, the word of God. Amen? Which effectually worketh also in you that believe. Kasano nga kakabsat nga, at the epekto na ken ka, di ka matpatyon. Di nga amin? Kasano nga, at the epekto na ken ka, di ka ag-obey. Ala di nga amin kaabsat? Kitaam, permi nga epektibo ka kaabsat, kadagiti banbanag yan tilubong ata, anangarod kakabsat ka talaga nga ijay mo't iti yan ti oras mo. Kitam dati Kristiyano kaabsat, nga permi nga ti oras na kat sa ti Apo, makitam ka dayjay biyag na. Makitam ti epekto na kaabsat, dayjay sa ti Apo ken kuana. Sika, datayo nga ta kaabsat, adda nga ta makita ti biyag tayo. Hello? Adda makita nga ta ti biyag tayo kakabsat. Naglawag ti kunana ti sao ti Apo,
which effectually worketh also in you that believe. Agkat makitam di epekto na ken kakabsat, nung mamati ka, agtulnog ka. Di ngamin? Pasla kumano, agsakit taulo tayo kakabsat. Oh, kat adat ti tumarem kakabsat. Kat di ka matpatyan, di ka mat tumaren, kasano nga rod nga agepekto ken ka. Awa na kakabsat. Salang agepekto ti sao ti apo ken ka, no ingka basaan kat ingka pagtulnugan. Ti problema, kasano nga depekto na kanya tayo, di tayo mat agbasbasa. Di tayo mat pagtulnugan iti sao ni Apo Diyos. Amen? Read and obey God's word. Ibagam man takab abay mo. Ibagam, agbasa kat Bible ko nam. May kadwa, surutem no anat ibaga ti Bible ko nam. Nakaigam kat Bible tatakab sat di kamat ammo ti agobey. Di ngamin, anadeta display. May kadwa, godly Christian read and obey God's word. Number 2, habit. Godly Christian. Diba? Kaya't tayo amin ti agbaling nga godly. Di ngamin, kaya't yumat lang. Ulitok manan, kaya't yumat lang kaabsat. Dagitoy ti pagbalinan tayo nga lifestyle tayo. May kadwa, godly Christian have an active prayer life. O di ba? Active prayer life. Kumustaan tayo ti prayer life tayo kakabsat? Agkarkararag ka pa lang, uno haanan. Ha? Baka sakamat lang agkararagan na umay kayan ti church. Hello? Kakabsat. No, di pa nagbasat Bible, di mo maararamid. Baka dito may kadwa, di mo pa maararamid. Akit kaanangar, te expectarum ken ka. Anat expectarum, kayat mo te agrow kakabsat, kat di ka matagbasat Bible, awan ken ka data, tapos may kadwa, di ka pa karkararag, ana expectarum nga road. Awan na kakabsat. Ala di ngamin, ag-expect ka kakabsat nga, kasla ka kumakan ni Brother Edward, kat di ka magbasbasa Bible. Ti kahit mo nga pagbalinan, nagbaling ka kani, nga kasla ka ni Brother Kevin, kaabsat, nga agbaling nga faithful, soul winner, kaabsat, di ka magbasbasa Bible, nangangarap ng gising. Godly Christian have an active prayer life. Dito'y panagbasat Bible, kan panagkararag is go hand in hand. Hala mabaling nga, separate da kaabsat. Dagitoy kat agasawa dagitoy. Amen? Agasawa dagitoy, kaabsat. Dapat no nagbasa ka Bible, agkararag ka. Amoy ti pa nagbasa Bible kaabsat, wagas iti apo nga kasarita na ka. Dahil mo't pa nagkararag kakabsat, wagas mo't kakabsat, iti apo tapnon si ka, nga anak na kakabsat, makisarita ka kenkwana. Amen? Amoy yung madla ti telephone number ni Apo Diyos. Nakadado amom nga telephone number kaabsat, nakadado, jay telephone number ni Apo Diyos, di mo pa'y amo. Ano telephone number na kaabsat? Oh, Jeremiah 33:3. Anyo tay anweteng 1. Pumpyang 3, kung ayon tumanan. Amen? So, godly Christian have an active prayer life. The habit of prayer is what keep us tuned in with God. Dahito'y panagkararag kakabsat, isot mangituno. Amen? Tune in with God. Mangituno kakabsat. Kaslay di unana. O di ba? Uso ti TV nga dito pinuligos. Black and white. Di ba? At dati pulpuligosum aging nga pumintas. Sumayaat. No duma kaabsat. Idi ada TV mi kaabsat. Kakaasi ka nga mapan mangwarwaret de di antenana. Mangisarsarak kaabsat. Tapnon itikas tagat makabuya ka. Di ngamin? Ingka ituno kaabsat, no chinat yan ti signal.
Kas jay mo ti panagkararag. Isot mangituno ti biyag tayo, kaabsat. Mangityon in with God and sensitive to the Spirit. O nakita yo? Kaabsat, nakamaymayat agasam. Nakamaymayat nga banbanag kakabsat nga mangtulong kanya tayo, tapnon ti biyag tayo, sumayaat. Without the habit of prayer, the noisy demand of the world, and the impulse of our flesh are all we can ever hear. Amen? Dagiti banbanag iso nga, kitain nyo, kakabsat, tatta, puro uso ti mariteson. Napikpik sabay signal, dagiti mariteson, kakabsat. Ngam jay cellphone. Wala din amin? Makita yung kaabsat iti impact ti lubong tata. So nga, masapol, nga dagiti banbanag ti lubong, han nga isot denggem. Denggem iti apo. Amen? The effective Christian succeed in keeping the faith and growing in faith because he stays in touch with the Spirit of God through prayer. Amen? Bagam kayo, takab-abay mo, agkararag ka kunam. Laibagam. Kararag ka kunam. Karkararag ka mat lang, damagaman o karkararag. Tengar, kung kuna ni Pastor Jonan, ti Kristiyanong ngahan nga karkararag, isoket ragrag. Di amin? Ragrag, amom di ragrag, dadaal. Hello? Mausar mo pa yung orte, dadaal? Di amin? Haanan kakabsat. Papanan na, may basura. At dadaal nga rudan. Nagita yo? Iso nga dapat, amo yung kakabsat. Ti sikreto, ti biyag, ti may isang anak iti Diyos. Dagitoy. Kaya't mo nga sumaya at ti biyag mo, agbasa ka Bible. Kaya't mo nga sumaya at ti biyag mo, agkararag ka. So nga nakad-adayo ka ti apo kakabsat at di ka mo agkarkararag. Di nga men, ala kitain nyo, da kayo nga anak, no napintas ti langan-langan nyo kadagiti parents yo, hana umadayo ti riknayo kanyada. Itaan nyo, dumapay kanyayo nga young people, nakad-adayo riknayo kadagiti parents yo, at kakasano nga men kakabsat, imbes nga agtutongtong kayo, cellphone mo ti obrayo. Di nga min? So nga tayo nga parents kaabsat, ti dapat awan kuma ti cellphone kaabsat, yan ti unag ti pagtaengan, no tiyempo ti oras tayo. Amen? May panggap kuma kaabsat ti sao ti apo, kumusta di anak mo? Anak, kumusta ka? Kumusta di na devotion mo? Kumusta di eskwela yo? Kumusta di preaching nga naadadal mo? Di nga may nakamaymayat. Kayat yung nga sumayat ti anak yung kaabsat, di yung mo't aramiden, kasano nga rod. So the effective Christian succeed in keeping the faith and growing in faith because he stays in touch with the Spirit of God through prayer. Adadati example, Bible character, example in prayer. Nagpayat kakabsat. Umuna ni Abraham, amamoyo ni Uncle Abraham. At uncle ko nga Abraham nagan na, kakabsat. Oh. Ni Abraham, kakabsat. Genesis 20 verse number 17. Adupay kakabsat. Amoyo, nakamaymayat kakabsat. Nakita yo, tibiyag ni Abraham, nabasa yon, tibiyag ni Abraham. Nakamaymayat kakabsat. Nakamaymayat nga tuladen. Dagitat tuladem. Managkararag ka dapat. Amen? O, ni Hana. Amo yun ni Hana? O. Ni Hana kakabsat, Hana makaanak. Ngam kitain nyo, gapot prayer kakabsat. Nagtantanomitim iti apo, nagibalikas iti, kan ti apo, kadagijay nga, tarigagay na tibiyag, inyuman na ti apo. Dinangag ni Apo Diyos. Nakita yo? Amen? Inikan ti apo, anyadat daw dawatem tattakaabsat, nga ti ammom narigat mo nga maala. Amen?
Ana dagiti tarigagay mo tatta, kaabsat, nagadot tarigagay mo, di mo mo't among ayuman kay ni Apo Diyos. Tiltila at damot ti pangyumanam. Daglagi pam, anat ko na ti Bible, Psalm chapter 1 verse 1, Blessed is the man that walketh not in the counsel of the ungodly. Han ngamin nga dagijaya kakabsat, iti dengdenggem. Amen? Han nga ijay iti mangted ken ka iti panagbalin mo nga successful. Yan ti sao ti Apo. Naawatan nyo. Dahita ni Hana kaabsat. Praise God. Dagitoy nga karakter ti Bible ket isot inusar ti Apo tapnon adda tuladen tayo. Ngem sabali met ti tultuladem. Di ngamin, kitaem ta panagbisbis ngay mo, ta panagbadbadom, di ngamin. Kada panagtugtugaw mo. Diba? Ata, anangarod kakabsat kat makita mo't dagitay plastar ti lubong. Panagsasao, plastar ti lubong. Dagitoy tituladem. O may katlo, ni Daniel. Amen? Ni Daniel. Isod rason ken gapu na kakabsat, nga gapu de panagkarkararag na 3 times a day kakabsat. Agasin nyo? Sino kanya makapagkararag 3 times a day? Ha? Awan sa kakabsat. No mga 3 times a day, ay pastor, hanlang at 3 times a day. Oh, no panangan, di ba? Oh, baka daduma 6 times a day. Wano unlimited. Awan orasin na kakabsat. Amen? Daniel, nagita yo, gapo diya pa nagkarkararag na kakabsat, iso rason ken gapo na no apay nga naikabil iti lions den. O, nagita yo? Praise God, kakabsat. Adda dagitoy, nga mabalin tayo nga tuladen, iti biyag tayo. Hanlang amin nga tiltila dat tultuladem. Agtulad ka sa bali pa mo ti matulad mo. Tulado mo na, di usto kakabsat. Usto ba ti biyagda, di tultuladem? Di ba biyagda nga tultuladem, kat usto ba wanuhaan? Kat nuhaan kakabsat, akat adda dapat usto nga tuladem. At di makitkitam, haamot nga usto. Di ngamin? On, may kapat ni Apo Jesus. Luke chapter 22 verse number 42. Amen? Dagita kaabsat, nakad-ado kaabsat. Nga mangted kanya tayo, iti tuladen tayo. Iso nga, awanan kakabsat ti sabali nga, lukibam ti biyag mo, nuhan nga ti sao ti Apo. At daamin dito yun. Amen? Number 3, kakabsat. Godly habits. Amen? Number 3, godly Christian set spiritual goals. Hello? Adamot lagolyo kakabsat. Ala, tatanay kakabsat, ngan-nganin kakabsat. Malpas man hanti tawahin. Di gamin? Ngan-nganin na tamamin anulang kakabsat na eh. Ngan-nganin man family campaign. Di gamin? Ngan-nganin kakabsat. Oh, now, saludsodek man kanyayo. Anya ti goals mo? Idi January. Diba? Da siguro goal mo kakabsat. Spiritual goals. At da siguro, ingkabkabil mo yan notebook mo, diary, Bible mo, nga kastoy, lima nga kararwati, masulwiningak ti every hour. Oh, mabaling nga kasyay, mabasak da iti Bible, aging gati John, mabaling nga kasyay, ma-invite ko parents ko, ma-invite ko dagiti classmate ko, at the goals yun, di ba? Now, padasam man nga ukraden tata, padasam man nga lukiban, kaabsat. Kat kitaam, agsarming ka, pagsarmingan. Kitaam, kaabsat. Anya adat na tungpal mo jayan. Ha? Anya adat na aramid mo di jayan, kaabsat. Nakadado nga na aramid mo, kaabsat, yan ti rabaut ti daga, yan ta eskwela yo, pagtrabahuam, kadadad dumapay, dayjay goal nga kabil mo, nga isot amom nga mangtulong ken ka, iti panagkapasaya ti Christian life mo, inaramid mon.
Hello? Ti problema kanya tayo kaabsat. Dadto maawam mo't goal na. Ala no salud sodik kanya yung kaabsat no maipanggap ti secular world. At dagolyo, di ba? Hanaus to? At dagolyo. Unay da tayo nga parents, at dagol tayo kadagiti anak tayo, di ba? Oh, isungarod nga, kakaasi ka nga, karkaramot tirigat, at dagol mo kadagiti anak mo. Tapno lang, ang kaagbannog, agtrabaho, aglingat ka, agrigat ka kapsat. Tapno lang, at damay pabalon mo, at dagol mo eh. Kaya't mo nga dete anak mo kapsat, agbaling nga balsamador. Di ba? Kaya't mo nga te anak mo agbaling nga vulcanizer. Oh. Halos to, adagol mo. Iso nga kakaasi ka nga, mapan agkayod kakabsat ti everyday, oray masakit ka, at adagol mo. Sika, adagol mo ti spiritual life mo, wano awan. Ha? Da kayo nga daduma kakabsat. Adagol yo ti Christian life yo. Amen? Dapat adagol mo kakabsat. Naawatan nyo, iso nga awan may plastar mo ti biyag mo kaabsat at awan mo't goal mo. DJ goal kaabsat, isot agserbi nga guide mo kaabsat. Tapnon, DJ biyag mo no kayat mo kaabsat nga tuladen nga kaslanto gani Brother Edward, dapat adagol mo. Kasano ka nga makapan ka DJ, yan natatta kaabsat. No awang mo goal mo, apay basta-basta timapan, tumakder je pulpito. Di amin? Hello. Spiritual goals. Lapadasin yung alukiban lagi tayong sursurat yo. Adda spiritual goals yo. No puro number mo, ti kachat mo, ti addan sa dita. Amen? Puro number samad, kakabsat. Di mo man lang naikabil mo't naitukkel di ta kaabsat nga tigol ko ti 1 year ket kwa amay sa nga kararwa. Di ka man lang naikabil. Tigol ko ti 1 year ket puro absent na kay church. Awan mo't siguro kasi niya. Oh. Amen? Wala, padasin nyo nga panunutin dahil bagbagak ka absat. Dapat adagol mo. Amen? Godly Christian set spiritual goals. Kung anangar ka absat, there is a saying in business, if you don't plan for success, you plan to fail. Wala, atawang mo planom ka absat, nga agbaling nga successful, anyang ar planuham. Aha? Anang ar planuham. O tata, anyang, awang mo planom ti Christian life mo. Iso nga kasabiyag mo eh. Alanos to, at di mo mo't planuan kakabsat, iti panagbiag mo nga, agbalin ka nga successful. Amen? Hamo mo't planuan, kakabsat, kasanungar nga, agbalin ka nga successful, awang mo't planom. Naawatan nyo, anyat planom nga rod, failure kakabsat. Sakan to, agsangit-sangit, kasti ko matikayat kunanang, kung kunam, awang mo planom. Pagbasahan da kadananang mo, kapsat da plano na, imbes nga mapanagbasat o bram, hamad. Hello. Amen? Effective Christian requires that we set personal, spiritual goals and actively works toward them, making a necessary sacrifice. Masapol, nag-sacrifice ka. Amen? No nasakit, okay lang. At least sa dagol mo. Oh, nagita tayo, kabsan? Tuloy tayo tumaminsan. Oh, na-bless ba kayo? Okay ba? Oh, habit sa ito, pagbali ng mga lifestyle mo. Ano yan, Jai? Read and obey God's word. Amen? Uray mo't lang iso ti, maobra makakabsat, tinal daw. Basahin ta Biblia, kita nagdalos ta Biblia. Amen? Anapay, prayer life, kararag ka, every day. No bimaong ka, nagkararag ka, kaabsat. Tapnon, han kayo madrain. Amen? Oh, tapnon ang kayo nga, maupay,
Hangke ma-discourage. Ano pa, ikaabsat? Spiritual goals. Dapat the spiritual goal mo. Padasam nga, tekunakon, padasam nga lukiban, deta, notebook mo nga nang isuratam ti goals mo. No, anyat na fulfill mo ditan. Baka umpay ni Maysa na aramid mo. Na dumaawan in kabil na. Di amen? So awan sursurutin na. Basta agbiag. Ti plano ka, pastor, basta agbiag inaldaw, mayato, mapanagbasa, mayatin. Hey, dapat maawatam. Amen? Oh, ituloy tayo maminsan, gabsat. Let's pray. Tumakder tayo amin. Apo Diyos, agyaman kami, dito nakapinpintas nga lesson, Apo Diyos, iti dito yung agsapa. Bendisyonan na kami, nga sapay ta na challenge kami, nga agbasat Bible, mairenew mi Apo, iting kami panagdevotion, panagkararag, kanda ito spiritual goals, Apo. Continue to help us and bless us. Apo Diyos, kadagiti aramiden mi ken ka, at salamat Panginoon sa inyong pinagkatiwala po sa amin na pwede po naming gawin sa aming buhay para kami po ay maging successful in our Christian life at maging sa secular world. Thank you, Lord. In Jesus' name, Amen.